Voilà, musidɓe, assalamu alaikum. Grand merci à nos millions de partenaires. Voilà, il est très bientôt 21 heures passées de quelques minutes. C'est Mariam Touré Mété pour les intimes, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Je viens d'appeler aussi Salé, celle qui a 18 ans, en compagnie de sa maman. Nous sommes toujours au bureau de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Une grosse surprise pour la famille, mesdames, messieurs. Alors, la maman ne voit pas, mais certainement, viens chérie. Toi, tu restes par là. Bien. Grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout le monde. Mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Je suis vraiment très contente, très contente de mes partenaires de confiance. Vous savez, chez nous, Assistance Humanitaire d'Urgence, ce qui fait la valeur de cette organisation, c'est que nous avons des partenaires partout à travers le monde. Dès qu'ils voient quelque chose, ils se lèvent pour dire, Mariam, écoute, il faut qu'on t'assiste, il faut qu'on te soutienne, il faut qu'on te donne un coup de main pour que tu ailles de l'avant. Raison pour laquelle, sinon j'ai animé l'émission, je pense que c'était vers 16 heures, hein, 17 heures, mais il est 21 heures presque. Et là, j'ai des très bonnes nouvelles pour la famille, je dis, des très bonnes nouvelles. Hein? On peut faire ça? On peut aimer quelqu'un comme ça? Mais félicitations à nos millions de partenaires. Alors, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Très bien, merci. Mesdames, messieurs, on irno. Haray Biro. Non. Nane on hewtuno ka amen. Awa. Holluɗon men maapunde mon nden, holluɗon wondema hiɗon hatonjini ko wonon, hiɗon hatonjini ko waaloɗon. Hara ɓiɗɗo mon on wonay takko mooɗon, hiɗon hatonjini golle makko nden e fii gite mon ɗen. Très bien. Mesdames, messieurs, encore une fois de plus, je vous dis d'abord que chez nous, vraiment, c'est Dieu qui peut aider les gens. C'est Dieu qui va aider les gens. C'est Dieu qui va payer les partenaires de confiance. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow, e teddugal e mon onon kadi neeniraaɓe meɗen ɓen ɗoo, men okkaaka dey suudu, fii yo men okku on. Awa. Men heɓaali ɗun ɗon taw. Awa. Men heɓaali kadi partenaire jo innuɗo darnanay on suudu. Awa. Kono partenaire ɓe amen ɓe Alla waɗi barki e mun, tanti Fatumata ɓe alaa ɗoo jooɗiiɓe Amérique, woni ko humpondiri e amen. Awa. Ɓe humpondiri e amen, ɓe holli men, haray hiɓe darni galle ka meɗen Maamun ɗoo. Awa. Kamɓe heɓii ɗoo duuɓi 30 ɓe alaa ka men Lagine. Awa. Kono ɓe waɗa e yaa ara, ɓe ara ɓe ƴawtoo galle ɗe. Awa. Haray nder ɗen ɗen galle, hiɓe mari nder ton chambre, c'est-à-dire ɓe mari chambre yaasiijo. Awa. Haray men yewti, men fatti, men fotti, men faltondiri ɓiŋŋe maɓɓe. Ɓe holli wondema onon e jiwo mon on, haray miɗo waawi naɓude on ɗon ɗe ka chambre ɗon. Haray hiɗo waawi wonde ɗon ko yaata hitaande, en yoɓataa. Awa. Sinaa hara ko joddi courant, ɓay haray ɓe alaa Lagine gaa, si courant ji ɗin coggu mum addaama ka suudu, haray ko ɗum ɗo waawata on hawtindirde ɓe wonɓe ka suudu nder ton, haray waawa yoɓude. Awa. Haray ko teddugal e mooɗon. Masoke, teddugal. On tini? Mi jaaraama. A nanii jiwo? Alhamdulillahi rabbil alamina, on jaaraama. Bien. Yo Allah lanɗo on cuhiro mo. Amin. Mi jaaraama dey, barka mon. Mesdames, messieurs, écoute, ce n'est même pas fini encore, ma chérie. Haray ko Aññe Biro ma, ko yo wonu ka chambre ɗon. Haray tanti Fatumata inni lan ko mi naɓu ɓe e nder on chambre ɗon. Haray non ɓe inni lan o wonay ɗon hitaande, huunde on yoɓataa. Wo si tawi wonii jikkuuji mon ɗin ko jikku moƴƴuɗi, hara o waaway wondude ɓay ɓe acci woɓɓe nder ton. Hara problème o alaa, hara ɓe waawataa on yaltinde si hitaande feƴƴi. Haray ko teddugal e mooɗon. Haray si ɗo waalaade feere, ɓiɗɗo mon on no waalaade feere, gila hannde ɗum ɗon haray wonii ko kupuɗen, haray julɓe Alla ɓe wonii ko walliti en tanti Fatumata, tawata ɓe tambi mo joɓere nden ko buraadu moƴƴuru. Awa. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow. Miɗo weltii ko fota wonaa e seeɗa. Ko watti e muɗum, tanti Mariam wontirɓe ka meɗen Bruxelles. Awa. Tanti Mariam wontirɓe Bruxelles, hari ɓe addi un montant de 1 500 000, fii yo mi wallito fii mooɗon. Awa. Men yewti, men haldi jooni yo men yaw men ndaara si men loojanay on. Awa. Ɓay non mi humpondiri e tanti Fatimata ɓe walli en fii suudu, jooni ɗin ɗon mbuuɗi ki sabi ƴetti ɗi ɓe yehi mi soodo e guutu ɗo. Awa. Ɓay ka chambre ko wonɗen yaade ɗon, huunde alaa nder ton. Danki alaa ton, guutu alaa ton. Awa. Haray mi soodi kisan o guutu ɗo, o yii guutu on kañum ni. Awa. Ma chérie, haray neene ma no waawi memude guutu on. Bien. Voilà. Bien. Haray ko kañum ni. Tanti Mariam, à votre honneur, un matelas de quatre places. C'est pour les deux là. Donc, déjà, une chambre obtenue pour une année. Et Tanti Fatoumata m'a dit, Mariam, si tawi jikkuji no wondo, elles peuvent rester là-bas sans problème. Il n'y a pas de souci. No gasa ɗo e ɗum, haray o kadi sonna yo Allah hokki mo dewgal sunna e farilla. Ça vient de commencer, c'est pas encore fini, mes amours. Deuxièmement, haray partenaire ɓe amen, Woodi ko wallitii men. Si mi ƴetti wa misal, frère Hamidou, wontirɓe ka meɗen Guinée Bissau, ɓe addani men un montant de 400 000. Frère Boubacar addani men un montant de 200 000. Sista Aminata addi un montant de 450 000. Sista Oumou addi un montant de 350 000. E, oui, voilà. E frère Abdoulaye Touré, wontirɓe Conakry, wontirɓe, pardon, Canada, ɓen kadi addani en un montant de 300 000. Donc, aray musiɓɓe, ko ɗii ɗoo wonɗen e hawtutude, beru ko manki o meɗen tangini ɗoo e bimbi, haray ɗum ɗon kadi timmiti, haray si Allah jaɓi, ɗoo e men yaade ka suudu men iya chambre on, men rewra ka danɗe ɗe yeetee ɗon, men sonna on danki, men yaada hara men naada e danki kin ka chambre, kañum e o guutu ɗoo, haray men werna ma ɗon an e neene ma. Haray danki kin ko onon jeyi, guutu on ko onon jeyi, haray suudu ndun e luɓani ko fii Allah wooti annabiijo. Aha. En faltondiri. Ah, on jaaraama, ɓe jaaraama. En faltondiri. Mesdames, messieurs, c'est l'émotion qui joue sur elle, hein. Donc, c'est pas facile de voir tout ce bonheur ensemble réuni, mais je pense que c'est la volonté divine. C'est Dieu qui aide, c'est Dieu qui fait les choses. Ce n'est même pas la force de Mariam. Je dis c'est la volonté divine. Musiɓɓe, c'est pas encore fini, ma chérie. C'est pas fini. Haray kadi ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow. Moƴƴere yeeɓete. So yimɓe ɗen ƴetta ɗi mbodooji, wonaa hiingo maa ɗum hersingol yimɓe, ko fii waltagol ɓe fii Allah wooti annabiijo. Ñande men sincayno nde mojobere ka meɗen Maamu, sattendeeji buy alaa ko men feƴƴinaali. Woɓɓe inni men gaynata, woɓɓe inni Allah tata men yaaru. Alaa piiji ɗin ko ɓe hollaali men. Kono ɓay Allah no suti ko moƴƴere men woni waɗde, Allah jonni men laawol no men yaara. Annditee musiɓɓe yiiden jooni e ɓe'e, ka 15 heures ɗo waɗɗen émission. Nde moƴƴere ɗo fof hewtiiɓe, ɓe heɓii suudu, ɓe wona ɗon. Ɓe heɓii danki, ɓe heɓii guutu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Haray ɗe weltani julɓe Allah ɓen fof musiɓɓe. Ko watti e muɗum moƴƴere kadi, haray makete ɓen Moodi Boubacar Balde ɓe koy wontirɓe Conakry. Ɓen kadi hewtinii lan jooni un montant de 500 000. Ɓe ni on 500 000, bimbi ko mi ƴettu biro ma. Mi naɓa ɓe ka laptan régional meɗen mawɗo ɗo. Mi naɓa ɓe ka ophtalmologue ɓe ɓen. Ɓe ndaara gite maɓɓe ɗen. Taw si ɗe bonii, taw si ɗe bonaali. Gasa ɗum ɗo yonay ko ɓe ndaayira ɗum ɗo. Wo si tawi woni ɓen ni ɓe ñawnday, haray kamɓe Moodi Boubacar Balde ɓe ko yimɓe, ko mi ƴettu yumma ma, mi naɓa ɓe Conakry, haray ɓe ƴetti charge ñawndugol gite maɓɓe ɗen. Haray ko teddungal e mon. Jaaraama, on jaaraama. Faltike. Allah okku on baraaji ɗi. Allah ko amen. Musiɓɓe, c'est ce que j'avais à vous dire. Grand merci à nos millions de partenaires. Alors, la seule chose, les choses qui vont manquer, parce que c'est pas encore complet, c'est pas au complet, pardon. Kono ko ɓuri ko waɗi, si yumma en hannde heɓi feere ɓe yaara ka laptan, en anndaa si gite ɗe ñawnto e si ñawnta ko janngo waate humponirde ɗum ɗon. Haray tun ko anndingol on, guutu heɓike, danki heɓike, kañum kadi matelas heɓike danki kin, naɓen ka suudu. Haray hiɗen hatonjini e tapis. Se ñiwri ɗon e rideauji maɓɓe ɗin. E fii kadi yo jiwo no gollira ka atelier, lewru ɓe ko ko yoɓetee, on nanii wo 25 000. Ko watti e mum kadi, si en soodii mo machine à coudre hannde, haray alaa kadi ko heɓa ɗon golle makko ɗe yaaway ko ɓuri e moƴƴude. Ko maapinimmi kadi, si oo jiwo fuɗɗike golle ɗen kadi ka salon ton, ko honno ɓe heɓita ko ɓe ñaama? Ɗum ɗon kadi ko yewtante fii mum, kala julɗo Allah wallitiiɗo men, haray nous sommes vraiment contents. Allez, mes amours, je vous reviens. Voilà, musiɓɓe, c'est ce que j'avais à vous dire, hein. Donc, haray, ma chérie, haray jooni ko ɗum ɗon. Oh, alhamdulillahi rabbil alamina. Batti jaka mi muññino jawano hannde hewtanayno mi. Ñande goo hari ko mi yaadu koccu si men ñaama. Ma mi rondano masonɓe ɓen ndiyan si men ñaama. Ma mi tatta guyaaɓe mi yeeya. Ma mango. Ma mi haylinana yimɓe ɓen si e ndiyan si men ñaama. Ma mi yaha mi layɓana yimɓe ɓen ka maakiti, men heɓa 10 000, men heɓa hiraande. Alhamdulillahi rabbil alamina. Barke Allah e tanti Mariam, no gasa ɗum ɗon acci. Bien. En fait, ma chérie, ay si accaali, en fait, c'est ko neene ma wonɗa yanganaade. Continue à le faire, ma chérie. Continue à le faire. Minen hannde meɗen toɗino Allah tawara menen kadi neene amen no wuuri kono ɓe yeeyino. Minen ɗo fof minen amen yeeyino, on ɗo filmuɗo neene makko feƴƴinino neeɓi. Wala neene, wala baaba. Min kam mara neene, mara baaba. Ɓe fof yeeyino. Piiji ɗin ko junngo Allah woni, ma chérie. Faut se calmer, il faut travailler, bon, y a pas problème. Meɗen toɗi Allah yo Allah ɓeydu sabuuji ɗi. Haray hannde fii raɓɓinɗingol, janngo e yaay mi e chambre on, min sora danki min watta ɗo, ɗe mi yaha min aménage chambre on. An e yumma ma wonon suudu wooturu, dankoɗaa biro ma. Ko watti e mum, min yaha ka laptaani, janngo min ndara si gite maɓɓe ɗen Si ñawndoto e si ñawndotaako. Faltike, haray ko ɗum woni ko men yamiri, ko partenaire men ɓen holli men hannde. Jooni non ko watti ɗum, miɗo torii ballal fii golle oo ɗon ɗen. E fii ñaametee maɓɓe on ko honno waɗetee. Musiɓɓe Milan ɗoo, gooto pet no waawi soodangol e motooru ndu 9 millions. Si hannde si o heɓii, ɓe heɓii ko doginana ɓe motooru ndu, hara ɗum ɗoo wallina recette 30 000 par jour. Neene makko no ka suudu, ɓe heɓii ko ɓe wona. Kanko waaway gollude ka atelier, o ekkitoo mecce, hara ɗum ɗaa no gollana ɓe heɓa dépense. Si naa ɗum haray si tawi wonii ko maa o yaha ka atelier, ko honno kadi ɓe ñaamirta? Ɓay haray tuba bee tuba ko maa ɓe ñaama, haray si naa ɗum haa jooni atelier on bolɗay, parce que ko maa o yaha o golloya, so heɓa ko ɓe ñaama e fii golle makko ɗen, musiɓɓe. Haray miɗo halfini on ɗum ɗo, miɗo welti, miɗo salmini on, miɗo jarni on. Haray musiɓɓe, piiji ɗi welaa fii, mais je vous dis grand merci pour la confiance. Biro so no woodi ko hollon, maa ɗum so woodi ko holla, et puis homɓe yewtere nde, musiɓɓe. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin, tanti Mariam. Mi weltanike Allah, mi weltanike on. Yo Allah ɓurtu on wallude walla mi. Mi torike Allah, mi fattike Annabiijo, yo Allah ɓurtu on wallude, yo Allah townu fii mon. Amin. Yo Allah lan non ɓurtu e wallude, yo Allah okkor Biro an cellal, okkora mo be. Amin. Haray albarka, mi weltanike on. Musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Regardez la paix du cœur que Dieu a envoyée pour cette famille. Ça fait plaisir d'être l'intermédiaire, hein, d'être une présidente pas comme les autres. Vous savez, c'est pas une chose qui est facile. On tient bon. Nous prions juste Dieu, que Dieu nous donne la chance de rencontrer les autorités guinéennes pour que ces autorités puissent aider aujourd'hui ou demain ou après-demain les personnes vulnérables. Imaginez-vous, cette famille mérite l'attention du monde entier, hein. Néanmoins, on dit grand merci à tous ces partenaires qui nous ont aidés, qui nous soutiennent, qui nous protègent, qui nous complètent, surtout qui nous donnent un coup de main. Encore une fois de plus, assistance humanitaire d'urgence. Portez-vous bien. Bonne soirée.